Mahai rumah tu nah. Tinggi rumah bakandang awak kadang. Rumah mana, Bat? Di surau ah. Iyo, iyo, ledang aja dia kandang. Oh, sobok tadi. Tapi urang bumi dak tahu sobok, karangka sobok dia nyo. Ya, tak tahu, di dunia lah habis. Ketek tu. Ketek, ketek, kandang, ketek, ketek. Kau bodoh dah, Liang. Ada ni. Begini sobok, eh. Ada sobok. Alah, berarti model sobok. Alah, rindiang, alah, rindiang, buat rindiang. Ada masih nak sobok dalam tak? Di pulau ah. Indak di situ rumah Pak Wali ado rumah apo tadi? Rumah Lembuang. Rumah Lembuang. Sobok dah. Oh, ndak. Alah, alah. Alun-alun. Alun-alun. Dia kuruak se sobok dah. Kuruak se sobok dia. Sok-sok tahu dah, Kang. Dia nak sobok dah. Ha? Alai. Dah sobok apa dah? Pintas mak bot, pintas ke belakang tu, ha. Tibo sudah pua. Cilok ayam, cilok ayam sudah lalu dah, dah. Cilok ayam. Anak tahu lah cilok ayam, tapi anak kecil tu dah. Ya. Dia babe-babe apa tu? Oke, cilok ayam, Mak. Cilok ayam sepi je dah. Aduh, lah, biang tu kapak tu. Nak telok urang di labiang di kapak. Malompek se ka pintu, ka pintu duduak se tongkak tu. Payah buat pintu sabanyak sampah kan. Buka tingkok mambu tu tingkok. Buat lah diam hari. Lalu lah diam buat lah. Buat kapak. Kapak. Tapi kapak ya, mau pi dak kapak lah, mau ke cara, mau ke cara. Kapak mano tu, wah, ayo lah. Kita lu cak ayo kapak.